Kena kunang ikang lawar. Yén tiban kudang tiban kadén, ada di déwék nyat pada memekul dini ngiring sapamargan Ida Sang Prabu. Sing ja ada lén mula di jagat Balingkang. Sing ja lén ngranayang mula sangkan wicaksana pradnyan Ida Sang Murdan Jagat Negara. Lah, rasa bebisian. Makaluir asta brata. Panca titi darmen Prabu sila sesanane jangkep nglaran. Ada lantas pepatih makejang mabesikan paitungane nyanggra pakayunan Ida Anak Agung pang sida nyujur. Kumawi suka ikang rat kabeh kesayan ikang bapa nahan prayojana. Iya. Om. Hete. Jak pragat ngenuk keto bayune. Awak dadi pepatih, pegasekan bedik, pegancangan bedik majalan. Meh, meh, yen sing sangkane Ida Anake mapikayunan pacang ngabdabang. Meh sang genduk titiang ring anak. Mangke, mangke. Sangkan suwe sayu ati titiang mapikayunan ring anak. Wah, makejang. Menanong kéngkén lantas. Nyak pada seger. Dong masila tiding pepatih negak, kanyanggra di sapunika Ida Anak Agung, lek-lek ci makeneh dadi raja. Yen makeneh dadi raja di puri lekaken wake. Boya ja kadi asapunika, Ratu manah titiang, titiang wau nangken ring linggih Ida, Ida Dwagung, sampun sayaga napi dereng. Raris titiang mriki, dados Gusti Patih saking sampun malinggih. Titiang ten menapi umur cukup Gusti niki. Huh, sing ana apa aja. Mula titiang. Jag nyelesah makejang. Tau tang gerak? Kiriang-kiriang awake. Yen anu niki teh Cokor Dewa medal, kasarengin antuk Ida Yari, mabarangan, mrerot nika ring medal purine, ngop yakti panjang ngantenang Cokor Dewa. Walu ya semara kawan ratih, pemedal Cokor Dewa kadi mangkin. Patut pisan kadi aturipun beli titiang. Musunia kalang sayuwakti mateja ring sapamedal Palungguh Cokor Dewa. Luwih kasiratin tirta amerta. cara pamedal Ida Sang Hyang Baskara Dipati, Ida Sang Hyang Jutengsu, mijilé saking Sang Gunung Kangin, lho, kéto ya, manusaja. Terus, yén menawi wénten titah jatuh, baos patut katiba ring paman-paman duwé, pidaging durus Cokor Déwa Ketel baos. Paman Agung, ketekaning Paman Agung. Asapunika naler. Parekan dening makasami. Duaning semeng yukti beli sampun medal. Samalih nika antuk titiang ring paseban. Menawi wénten paucapan pacang rahat katiba ring Paman Agung dening sami. Titiang naler mangda sauninga sapunapi daging baos beli. Durusang runtuhang paucapan. Mangda titiang tabas ring Ratu titiang. Adi Sang Hyang Widi. Ayo, titiang Ratu titiang. Dados patut pisan sakadi atur pun. Sampun ika bangun, asampun ampun. Oh, patih. Mau damel-damel. Sing ada mempas. Apa maka awit? Teteh kadi rasa kayu ngelah. Luwih kadi uleman. Ane suba kepicaya gelah ati. Itu masih bau dan undang utama. Ane setata malah langsung seperti kayu ngelah. Sampun kenalan. Ayo, titiang. Sampun ati. Sampun asuh diawang keras. Idewa nampi lengkir tatkala dados pubeng jagat ring jagat. Sane kayun aku. Asampun ampian kalian kumpulan Ida Sang Hyang Pamekar. Dadi manceg ibu pemanahan saking kepala. Asampun ati panjak-panjak. Asampun ati wewidangan olih panegara Bali. Yang wilang-wilang. Tapi rasa rahi nawang rekam aku suci. Ini yang sampun kepada ibu. Kayang mangkin mentang-mentang. Sane prasida medal. Nanging sangkan mungil tresnan beli waras. Asampun api kalau tapatan kawan. Bangsa beli rahina. Ngarcani Sang Hyang Tama Kawi. Ida Betara Betari Tama. Minab puniki dereng panjenengan. Wah, wah. Lawa, lawa nunggu ya tahu. Wah. Sanang, sanang Cokor Dewa mapikayun. Napi mawinan kadi sapunika? Kadi baos duene. Yen kantos seteruse Cokor Dewa nenten ngamedalang pertisan dana putra iki, maka panyudi sapunapi dados panjak. Wah, wah. Dewa gumanti pragayan Prabu. Maha Prabu. Sakewenang kayun Cokor Dewa. Oh, siki maduwe rabi nenten ngemasang putra. Menawi maka kalih yen kayun Cokor Dewa kadi sapunika, jeg durusang ngrereh rabi malih ngrereh brami ngrereh selih. Mangda sida ring puri medhak manah titiang. Mangda sida Cokor Dewa ngamijilang putra, tuah. Nawang ngabong matur susuk Ratu Dwagung. Nen, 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 malu beli. Dadi apa? Yen dadi tiang ketakon ring dewek beli. Yen mirip beli sikut ke timpal beli mirip beli demen. Buka bajune konden kawan, baju ane saluk beli, bidang saluk ke kenangan. Nawang bidang saluk. Boya ja titiang lenggana. Duaning kadaup antuk manah titiang mamarekan ring pamahbarahan. Boya nalep titiang pacang ngasikin segara. Nanging nih Palungguh Ratu sampun malinggih, titiang wantah jabra. Sira ten uning batin Palungguh Cokor I Déwa ring Ida Sang Hyang Parama Kawasa. Sakéling ané ngambek tan wiartan kadi kaputut arah. Yén dados titiang mapinunas, mangdané kapitresnan Palungguh Cokor I Déwa kadi angganika buah pisang sané wantah mabuah apisan ring inggih. Oh. Liu sen cai nyatra. Mangda keni sampun Cokor Déwa, apa to rangki? Misi kaputut, bro. Ipunyan liu mangda pisan Cokor Déwa, mangda mabuah sapunika. Kéné malu. Buta bongol mirib anom. Kén kahanane di puri, nani peneng Ida Anaké Agung. Suba makudang-kudang balian, usada mai mamanah, menyet bakal ngaturang tamba, mangda sida kenak, sida ngotuang sida, oleh. Oh. Dadi Yén kéné makeleb buat tiang, Beli. Kuat keneh beliné jani. Mig beli bakal ngaturang pianak beliné. Pang ambil ring ini Ida Anaké Agung, nyidang beli bakal kuasa dini di puri kita. Ketebak kuat daya beli. Titiang dados titiang paman. Nang oyong memang. Tapi rasa kemangan kayun gelah. Ritatkala piragi. Unduk kedua kepantian paman ajak dadi. Walau ini. Upah kayun gelah ugian anak paseban. Sing ada orang kula gelah. Ngalih, pang paman ajak dadi ngaturang paumah tegak gelah. Pang prasida, akéngkén acak kayun gelah. Pang prasida dayuh, pang prasida yani masyarakat. Walaupun paman kadén sebenarnya. Unduk tresnan gelah kaké habis. Luwih kami ratu awan Ida. Sing lakar prasida gelah kepasang. Ayo gelah. Ami jani semadolén mula tuah lakar. Ngasen pengenian. Nina beli sebuluk beli kelawan Déwa Mesti. Kantos layang kebelas. Nina kembali. Alih Ratu Beli Agung. Parindikan daging tresnan beli ring sikian titiang nanging titiang rabi. Yadian titiang ngantos mangkin durung prasida nglutuang kerti sembah. Dahat suksmayang titiang Ratu Beli Agung. Makayuktin, parindikane puniki sampun pikayunin titiang. Ni Ketut Mahawi. Makayuktin titiang sampun ngadakang putusan mrika ka jagat titiang irika ring Cina. Titiang sampun atur lemah mrika. Duaning sampun kaloktah irika ring jagat Cina. Wénten tabib sané kalintang wikan pisan. Jagi pacang namanin sahananing panuka. Nika mawinan titiang mamanah. Sampun titiang makta surat mrika putusan. Mangda ngrauhang tabib saking Cina. Mangda namanin beli sareng titiang iriki. Dumadak-dumadik sangkaning matangga saking tabib Cina iriki. Prasida beli sareng titiang ngwetuang kerti sungkaning. Sané pacang bénjangan ngentos linggih ngadeg-ngadeg ring jagat Bali. Sapunapi ring sapunika daging kaunan titiang? Napiké beli arsa ring sapunapi manah titiang? Pacang ngrauhang tabib saking jagat Cina. Adi. Indik pangatur Déwa puniki sané sampun ditus jantos. Mugi wastu sangkaning suécan Ida Sang Hyang Pramatawi, prasida tatut sané sampun picayang Déwa ulam mangda prasida. Ida Déwa kalawan beliau yang Ida sané suci. Dumugi asapunika. Paman, tak prasida maktaken ika. Inggih, Ratu Déwa Agung. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa sing menia, Palungguh kémaon, titiang pacang ngutus parekan druéné pacang nyanggra. Jalan, Paman. Inggih, inggih, Palungguh, Palungguh, Palungguh. Terus ngraja dana Cokor Déwa. Yang sampai dekat ngiring dulu. Ngiring, ngiring. Gelah. Agung, tundén masih para banjaké makejang pang nyanggra, ia i tabib, nah, da tuna sayaga. Ya, ya. Nah, jeg liu ba ci mamunyi. Waluya cara kukul kubu, ngempang ci mabeca. Cewala sing ada nak nekodang. Kal tampi waké jani, kén jani bakal menang, kén bakal mampus. Nah, aduh! Aduh! Masuya. Pun merasa ngelah bumi dini, kal suryakan I Agung, kal tekang I Agung.